Inimi uani inunnik assilialiat takunaqarsinnaaput. Yasikliimaan imminut assilialiaqisimavoq taartunik qalipaasersorlugu. Meeraaneq toqqisisimangitsoq atornerlungaafiusorlu qalipakkamini oqaluttuaqaa. Eqqumiitsuliat aappaattut naapitagut tassaapput pulattasiilis hyup imminut assiliorluni qalipagaa angisooq 2014 nimeersoq imminullu assililluni titartagai marluk. Qalipagaani angisuumi tunuliaqutaa taartuuvoq. Tunuliaqummiillu siilis hyup kiinaa qaquusattunik qalipaateqarluni ersarilluinnarpoq. Innarliinerit paquminartinneqartut pillugit paamitassimaneq sammineqarpoq. Tamannalu qalipaasiutit atorlugit inuttaqalersippaalusoq. 2013 nimi uuraani pillugu aleringiineq eqqumiitsuliap ааllaavigaa. Inimi aamma akahyup eqqumiitsuliaa takusinnaavarput. Tassanilu nutsat anorimit aalatinneqartut malugisinnaasoqinarpoq. Aammattaaq Maria Panninguaq Kea Ulfip anaanaminik qalipagaa qalipaatikissoq takusinnaavarput. Nakasiullugulu Parma Princip imminut ilaarutitullusooq assiliorneqa aapaluttumik qaamasumik tunuliaqutilik takusinnaavaq.